Počkaj ešte aj tak nehal. Dobre. Čo to takéto potlačím, nie? Hej! Ideme do sňahu. Rozbeh. Vidíš, ako mu šmíka ten motor? No nie šmíka, ale... Riadne kokotiny robíš, že? Učej! Učej je to samovráž. To je hovado, dívaj na kokota. To nehladí, to nehladí. Tomu to jebe ako skôr v tej hlave, je normálne. Jebe mu to vojde. Jebe mu to, riadne mu Ty ma jebne do toho auta i do toho. riadne, o suchú nádrž, ty kokot. Ale suchú nádrž. Nech si jebe. Nevychodí. Nech ti nejebe. To je Dáme nejebe. lepší kruh, Nech mu nejebe. jeb do toho auta. Nech si jebe. Dívaj. No pekne. Keby to mal 4x4 nádhera. To je... To je blázen, ty kokot. Vyplo to šupieto? Hej? Dobre. Dáme do kompu. Jasné. To bolo pekné. A už budela si povedzte, že máš tu v nádrži. A ono tam je. On má piči. Kus kokota. Dobre. Mňa to neprestalo baviť ešte. Jo si to vychodáva jak diablik. No už hej, skončí.